Ri k'atzinel niqab'än pa ruwi' ri k'ayewal k'o Iximulew. Mokaj wo'o', retal cholajij B, chuq' kaji'. Man tikirel ta xkeq'axlan ri ruwinaq ri Iximulew. Rere' nel chi tzij, man tikirel ta yeq'axlan ri ch'ich' chuqa' ri winäq, chawon taq ch'ich', winäq ri b'enäq pa nima'q taq ch'ich', jalajöj kiwäch ch'ich', pa ri kaji' ramaj richin tiqaq'ij k'a pa ri kaji' ramaj richin nimaq'a' chi ruka'n el q'ij. Re taqanem tzij re' nichapatäj el wakami juk'al ka'i' richin ri rox ik' richin re juna' re'. B'extib'e ri raqän re jun taqanem tzij re' q'alaj ri xtuya' rub'ixik ri Chanpomal, man tikirel ta xkeb'an nima'q taq moloj ke chuqa' ri' jalajöj kokoj taq moloj pa taq tinamït. Kakanaj kan pa awochoch. Tiqataqej rub'eyal richin man nok ta qik'in ri coronavirus COVID-19. Ja re' jun rutzijol nuya' apo ri Maya Cholchi' aj Iximulew.